Karena bener olahraga itu penting banget ya. Masalah kesehatan sekarang menduduki top prioritas. Nggak ada hal yang lebih berharga selain kesehatan kita untuk sekarang. Nah, salah satu cara menjaganya adalah menjalani pola hidup sehat. Makan sehat, olahraga teratur, tidur cukup, dan harus berkualitas nih. Betul. Nah, makan dan juga olahraga sepertinya sudah menjadi perhatian kita semua ya, bahwa makan pun harus dijaga. Kita nggak boleh badan kita kayak tempat sampah, semua makanan masuk Asal aja gitu ya. Nah, yang suka kelupaan adalah kualitas tidur. Kadang-kadang kita juga suka nggak sadar, ternyata kualitas tidur kita tuh jelek. Ini bener banget karena efeknya bisa kemana-mana, padahal banyak banget gangguan yang muncul karena tidur. Salah satunya adalah mendengkur alias sleep apnea. Nah, kita dengar kisah komedian Bedu yang sedang berupaya mengatasi gangguan tidur yang dialaminya. Inliners, memang kita sendiri nggak pernah tahu ya, apakah kita tidur lelap tanpa suara atau sebaliknya mendengkur. Yang tahu ya teman tidur kita. Waduh, kalau sudah begini, sleep apnea alias mendengkur bahkan bisa mengganggu orang lain ya. Salah satu public figure yang mengalami gangguan tidur mendengkur adalah Bedu. Komedian 41 tahun ini sangat sering mendengkur parah dan terbangun dalam kondisi tidak sadar alias ngelindur. Sampai teman-teman aku tuh kalau tidur nggak mau di sebelah aku. Karena kalau ngerok, wah kayak macan satu itu. Terus kedua, kadang-kadang aku tuh kalau tidur suka bangun, duduk, terus tidur tuh sampai lama gitu duduk. Kalau aku sadar, aku baru tidur lagi, telentang lagi. Kurangnya waktu tidur dan stres akibat pekerjaan juga semakin memperparah gangguan tidur Bedu. Bahkan ia bisa tiba-tiba tertidur saat sedang beraktivitas loh Inliners. Memang harus benar-benar pola tidurnya tuh harus di-reset ulang. Jadi memang setiap hari tidurnya harus jam berapa, bangun jam berapa. Nah itu kalau pola tidurnya udah bagus, artinya nanti alarm biologis aku tuh yang akan bergerak sendiri gitu kan. Nah, Inliners, kalau Anda mengalami hal yang sama seperti Bedu, jangan ragu konsultasikan dengan dokter pakar gangguan tidur. Karena kualitas tidur harus mendapatkan perhatian khusus Inliners. Kenapa? Karena kalau kita kurang tidur, berbagai penyakit serius bisa muncul. Mulai dari diabetes, penyakit jantung, obesitas, sleep apnea, bahkan kematian dini. Sehingga dalam sehari, orang dewasa dan lansia harus tidur berkualitas selama 7 hingga 8 jam. Lalu, apa sih manfaat tidur berkualitas bagi kita? Banyak banget Inliners. Mulai dari mengendalikan nafsu makan, memperkuat sistem kekebalan tubuh, mempertajam ingatan, juga membantu pertumbuhan tubuh dan regenerasi sel. Tidur cukup juga membuat kita tetap aktif dan produktif, menghindarkan diri dari berbagai jenis penyakit, juga meningkatkan suasana hati, dan menjadi resep sederhana untuk panjang umur. Wih! Jadi pentingnya tidur itu nggak bisa diremehkan. Sama pentingnya dengan makan, sama pentingnya dengan olahraga. Jadi Betul. kualitas tidur itu emang harus kita cari banget. Sekarang tuh juga ada loh narasi yang berkembang bahwa bahkan milioner, bahkan jutawan, mereka pun menginvestasikan hidup mereka ke tidur yang cukup, 7 sampai dengan 9 jam. Betul. Kalau dulu kan semakin kita keras bekerja berarti semakin sukses kita akan jadi orang gitu kan. Sekarang bahkan miliarder Elon Musk, kemudian Jeff Bezos dari Amazon pun juga mereka menginvestasikan hidup mereka juga untuk tidur yang cukup 7 sampai 9 jam. Pokoknya harus balance ya, anggapan bahwa kita kerja terus tidur hanya 3 jam, 2 jam itu sama sekali Itu salah, nggak sekarang benar, salah. Karena banget. ternyata ini ada penelitian juga, saya ambil ini dari kompas.com yang mengatakan bahwa dengan kita tidur 4 sampai 5 jam itu sistem imunitas kita akan terganggu. Dan juga belum lagi organ-organ seperti hati, jantung, tekanan darah juga akan terganggu. Apalagi musim COVID, Iya. kita harus sistem imunnya kuat. Nah, buat yang tidurnya suka nggak nyenyak, mendingan periksa ke dokter ahli untuk dapat solusinya. Banyak banget kok terapi yang bisa dilakukan untuk mengatasi kesulitan atau gangguan tidur.